Tara langsung jinali pen jadi tunun dak rong kira bos itu sampai pini dak warung borten along ang itu first time lo so program ini bi mass joining program jadi tuning rong pik alang li jai kathar alang li dak ni tum phan nanget than nangi mum lak ke mesen alam lo buson sini tum mathan lo la sini istame pini pen ke 60 dul sidudin pop do la pen 60 dul ya kong ko puson ne pini neli nili ni ngaklong pen nili tek dak lo la pen ke dam tang ko puson sikit he geding atum ke klem la pen ke dam ma pinyar ni ke alang lien lo karbe khai phan kang hon la pen kia pona bang la pen ang thek ki pia bang lo pusi nili bang ke inuvet ni ka ma tha ke pen lo athem tum along ke wang pot ti tum pini ke jon ke nili ke ha mahang thek det nili po nili pai tumanta yazisi hai haso ting pen non tame yazisi phan se vot piwom lo se pen non mang yazisi pen akapre ka party akimi khai phan ke reng ni khai phan kachari pon la so asong nang klang ma sinili yazisi pen choc APHLC long dunang kok lo ini kecil he bangke itum karbiak khai bangke reng ni non apteng la kapre ka party long si dubom pote alang dum ke coba cokai ami thang apok phan reng nei posi claim chot mati hem brek nei pe sik sudul ta pangtang ni karbiak khai reng nei posami alang tum claim klik ar judul long itum munir reng er mati di al hai tum ko pima ka coba in tum chini tum ta tum di pu taun nang bong ke claim cheng ke thedung pe ni claim cheng ke pini hello non award tin ta nelitum di pu taun nang bong la pen taun ke do an ta me award tin ta nelitum a committee seng ek po pusi chi sik lo lagai kadowe lai hu ke claim ke la ke inglong rat a phan ka pe jok ji a phan thang phan ta li la dan si kebra ke thom ladak ASDC pen bang thom kebra ner ke la pen BJP pen bang kre proxy la pen congress pen bang ner ke dak na join tu pini APHLC long se nang join dun lo pen alang litum aning me admin se nang join dun se aning me admin si APHLC long si kam claim po si kadu eta si chak alo